raske. Vara nähtus tõuseb vara, võtab kaasa vallas vara raske. Auto tall on nagu sara, taljõn kui härja kana kaske. Eina ägi see ei hala, järve äärde jõuda jala laske. Päevast siis, õigemini isegi õhtust, et mõtlesin siis teha täna videopostituse, jälle, aga see kord siis mitte tuhast, aga oli tol korral, et viimane kord, vaid hoopis nii liikuvana, et kuna mul on vaja üks sõit ära teha, siis kasutan seda võimalust nii pidi ära, et teen ühtlasi ka videopostituse. Ei ole küll liikluses nagu hea rääkida, eriti veel ise endaga, mis jätab väga tobeda mulja, ja, aga liikluse turvalisus huvides ma võiks olla vaid ja filmida seda, mis jääb sinna poole, ehk siis esiklaasist välja poole, nüüd see autost välja poole. Aga kuna sõidu ajal ma ikkagi jälgin teed, ma ei jälgi ju pidevalt kaamerat, kui ma üldse seda vaatan, et mis ma eeldan ja loodan ja oletan, et ei tohiks midagi hullu juhtuda, nii et siin ei ole selles mõttes mitte midagi, kui et hakkama ka pihta ja räägin siis näbi mõned teemad, mis mul on siin mõtetes olnud, kuigi jälle ma kõike ei mäleta, sest töönädal on olnud nii pikk, et mäleta kõiki asju enam, et väsimust on ka piisavalt. Aga mis siin ikka selles mõttes, et paneme koja meie tööle ja anname tuld, et selles mõttes korrake autost ka väljas. Nüüd siis lähme ja siin söön natukene viinereid ja mulle meeldib autojal viinereid nosida. Et vabandan kohe ette ära, et olen ebaviisakas, et söön rääkimise ajal, sõidan rääkimise ajal ja ei vaata kaamerasse eriti. Aga hakkame siis pihta. Nii, mõnus viiner on. On kana viiner, talle ei oma. Väga hea asja. Et nüüd viimase videopostitusega seoses on siis see asi, et üks teema, mis mul unes tolkol rääkimata, oli see Eesti blogi auhindade teema, mis sel aastal siis toimus, kas täpselt ei mäleta kolmandat või neljandat korda, midagi sinna kantid oli. Ma tegelikult nii teagi, kes on võitsid. Ma tean ainult seda, et Mallukas vist sel aastal ei osalenud, kuigi ta selle rahvalemmiku tiitli või lemmikblogija tiitli või kuidas see kategooria seal oli, et selle ta nagu võitis. Mis ei ole, olgem ausad, jälle küll see üllatus, sest Eestis on Mallukas ikkagi ju üks põhilisemaid tegijaid blogimaastikul, lisaksin mõnedele teiste veel olla, aga nii ta on ja nii ta on, et vaat, aga nagu näete, ma ei tea, kas te siit praegu minu seljadagad näete midagi välja, aga meil on siin vihmane. Eile kusjuures laupäeval oli super ilm, päike paistis taevas, oli puhas, jumala hea ilm oli, ja sai siin käidud jaanitulel. Ja siis väike muusikalaks oli ja ma ei tea, võõras bänd oli minu jaoks, aga käras küll selles mõttes, et aitas kuulata küll. Tegi eestikeelsed muusikat, laulis seal näiteks Jubuik starti naerata kõlas, siis oli Karavani tuntud pärlipüüdja, mist oli ta nimi pärlipüüdja või midagi sarnast oli, ja rohkemat ma ei mäleta.
Nii, et täna oli ka tegelikult väga ilus ilm siin. Praksid terve päev, et nüüd kui ma tööd koju tulin. Ütleme siin 7:30 või selle vahemikus. Et siis ma liputas vaikselt nüüd, kui ma sõidmaksin, käisin just maksimas ka, siis natukene sajab. Ma arvan, et siit tagant on midagi näha ka, et mul on külje klaasid, ukse klaasid on märjad ja kõik, aga sellest mõttes loodame, et on paigas jahas. Vaat, need autod viisevad. Praegu ma olen kuivastu maantel, et sõit, mis ma teen. Üks ots on umbes 40-50 kilti pikk. Tõenäoliselt tagasi kokku, siis ütleme seal 80-100, et noh, olenevad siis jäädagi niimoodi, et ilmselt ta sinna 90-100 vahel ära läheb. See on üsna kindel. Vaat, et jah, et aga nii palju, et lugesin üks päev artiklit, et ma ei mäleta, kus kohaks. See ei ruuta Delfi olla üldse. Et taetakse luad ära võtta, autojuhi luad. Nendelt, kes ei ole käinud sõjaväes, on sellest kõrval hoidnud. No, olge mausad, mina ei ole sõjaväes käinud, aga ma arvan, et kui mulle juba peale vaadata, kas või teie poolt, kes te praegu mind siit kaamera salvestiselt vaatate, või noh, õigim tagant järgi vaatate, et ilmselt on minu olekust ja näost ja käitumisest, ma ei tea, millest veel näha on, ja aga mind ta jah, selles mõttes ei puuduta, et mina olen sõjaväekomissionaadis või näed, väsimus mõjub nii palju, et ei, mis mõte enam sõnugi välja öelda, sõjaväekomissionaadis kurat vahet pole, mis ta oli, et sai kunagi käidud ja noh, miks ma sõjaväkke ei saanud, miks mind sinna ei võetud, seda ma tegelikult ei tea tänase päevani, et noh, midagi ole teha, aga selles mõttes, et ja lugesin siis seda artiklit ja mis hakkas mulle just silma, oli nagu see, et seal oli üks nause, et Eesti Vabariigi, vist oli põhiseadus, võin küll eksida, aga vist oli põhiseadus järgi, on kõik, ei, pange tähele, kõik Eesti Vabariigi kodanikud, kõik Vabariigi kodanikud on kohustatud osalema, noh, kuidas see oli, et sõjaväetegevuses või midagi sarnast ühesõnaks sõjaväes peaks käima. Aga tegelikult ma ei nõustu selle lausega. See on tegelikult minu meelest väga vale väide. Võibolla on sellest väitest ja sellest lausest tõene ainult pool sellest. Aga teine pool vähemalt on sellepärast jama, et Eestis ei ole kõikidel kodanikel kohustus sõjaväkke minna. Naistel ei ole kohustus sõjaväkke minna. Mis on jälle üks selline teema, mis mulle näiteks absoluutselt ei meeldi. Et ma olin, ütleme, 5 ja enam aastaid tagasi sellel seisukohal. Ja olen seda ka praegu ja olen ka edaspidi seisukohal, et sõjaväes peavad ära käima lisaks meestele ka naised ilma vastu hakkamiseta. Lõpetad seal põhikoolid või nüüd koolid ära, seal saab selle sõjaväeke minekuga mängida mingid õpingute tõttu või mis seal on, et umbes selles stiilis, et enne sõjavägi siis te tipt, no umbes selles stiilis, et mina olen igati sellise asja poolt, et tuleb nagu asjal ka sõjaväeke minna, et ei saa olla niimoodi, et mees nüüd läheb, on 9 kuud kodus teemal ja siis kui, ma ei tea, Venema tungib peale meile, mis
kunagi kindlasti on väga suur tõenäosus. Et, noh, võibolla mitte väga suur, aga see on ikkagi mingi tõenäosus on olemas, et kunagi sõjaks Eesti ja Venemaa vahel läheb, eks sinna sekkuvad muidugi muud ka, et noh, teisende riigid ütleme Saksamaa. Ma isegi tegelikult arvan, et Poola tuleb sisse, Inglismaa, Taani, Ameerika. No Donald Trumpi kõist vedamisel võib see sõda hakata juba varem pihta. Noh, ütle, et kenad mööda sõitva. Ja et selles mõttes, et noh, mis seal veel võib olla? Noh, mõni riik, et jah, Soome ja Rootsi ka tõenäoliselt ikkagi tuleksid. Aga on siis ikkagi niimoodi, et peaks ära käima. Sellepärast, et miks mina kui mehke rahvas? No mitte nausalt, mina kui Eesti Vabariigi kodanik, mitte reed mehke rahvas. Sugulane tuli vastu just. Et mina kui Eesti Vabariigi kodanik ei ole nõus maksma enda eluga selle eest, et kaitsta Eestit siis kas Venemaa või USA või Saksamaa või mis iganes riigi sisse tungi eest Eestisse, et võtta siis Eestilt see suveräänsus, et ma ei ole sellega mitte mingil juhul nõus. Ma mõtlen selles mõttes, et ma ei ole nõus sõjal, aga ma ei ole nõus ka sõjas osalema. Vaat, et sest asja nagu olla ei saa, ma ei ole nõus, jah. Vaat, aga muus osas ikkagi naine peaks ka käima, et niimoodi ei saa. Vaat, et muud moodi lihtsalt ei saa, et iga kodanik, nii nagu lause ütles, kõik kodanikud, kaasa arvatud naised, peavad andma enda panuse Eesti kuidas ma ütlen siis nagu turvalisusele. Jah, kui ütleme, et ka naised oleks koostuslikud, siis ma saan aru, kui ma peaks ka minema sõjaväikult. Noh, kui on vaja, ma teen selle ära, et mulle küll ei meeldi see variant, aga ma ei saa siin aga suurt mitte midagi teha. Et noh, seadus on seadus ja seadustest tuleb mingil määral ikkagi kinni pidada. Ja täpselt sama nagu praegu sõiduga, et ma siin sõidan rahulikult vihmas. Ma olen ära sõidnud 11 kilomeetrit juba. Et näsin siin viinerit vahepeale. Ja näsin viinerit vahepeale ja sõidan sinne. Ja noh, mingil määral ma rikun seadust sellepärast, et ma tegelen autoroolis nagu kõrvalist asjadega. Samas jälle, mul on ikkagi silmad on tee peal, peeglites, ta siin peeglis, ma aegalt kiitan sinna ka. Ja lihtsalt räägin enda ette, nagu ma oleksin mingi, et olen natuke totu, kellel meeldib ise endaga väga rääkida, nii, aga täpselt sama moodi, et ma selles mõttes ikkagi pean reeglitest kinni ja kiirust ma ka ei ületa. Ma sõidan tegelikult isegi lubatust, mis sellel maanteel, siin kuivastu maanteel, on 90 km tunnis, siis mina põrutan 80-ga. No okei, okay, nüüd ma olen 70 peale, siis meil on siin Kõljala Masa maante taastusremont, 70 ala. Libedusoht ka nagu siin praegu mul märk näitab. Et selles mõttes nagu jah, et ikkagi peab naine ka ära käima, et igati. No kui mina oleksin riigikogus mingi asja pulksel, nagu nad enda meelest on, siis mina sellise eelnõu pinnasti tahaks läbi suruda. No mulle meeldib Norra näide, vist oli Norra, et kas eemine või üle eemine aasta vist on. Et vist ikkagi oli üle eemine aasta, et Norra võttis vastu seaduse. See võis olla Olad ka tegelikult, võttis vastu seaduse, et sõjavägi on kohustuslik ka naistele. Oi, kui ma seda uudis lägin, siis ma mõtlesin, et no näed,
üks riik, kes on, kellel on mõistus peas, kes nagu ikkagi võtavad asja niimoodi, et iga kodanik, oled sa mees või naine, kama kaks, kedagi juvita, on kohustus oma riigi ees. No, anda panus, ütleme siis, riigi turvalisusele ja sellele, et oleks ohutu nii riigis elada kõikidel kodanikel. Ka nendel, kes on sisse tulnud, olgu nad siis, no, need pagulased või olgu nad siis kas või 30 aastat tagasi kunagi nagu sisse tulnud, et noh, selles mõttes. Aga sellise asjaga mina igati olen nõus, jah. Selles mõttes, jah. Aga millal see asi juutub Eestis, millal see seadus vastu võetakse? No, kes seda teab? Aga ma millegi pärast arvan, et minu kõrvad seda ei kuule ja silmad ei näe. Mis oli ja sellel, et ilmselt ma olen selleks ajaks juba mulla all, kui kunagi selline asi peaks vastu võetama. Aeg näitab. Aeg näitab, jah. Nii. Ma teeme siis parem pöörde ilusti. Et olen siis ära sõitnud. Peaaegu 16 kilometrit. Siis tähendab seda, et mul on minna veel. Ütleme siin mingi 30 umbes. 30-35 kilti. Umbes niimoodi on minna. Et no muideks selle teemaga seoses, noh, selle naiste meeste vahelise oleluse võitluse teemaga tuli meelde ka praegu see, et kas 2014 aastal vist või oli see 2015 aastal, kui meie kohalik ajale Saarte Hääl tegi artikli või noh, intervjuuga selle võrdõikus volinik Marilis Sepperiga, vist oli midagi saardas. Ja räägi töögrubide teemade, et noh, mitte öögrubi teema teel, vaid öögrubi teemal selles osas, et naised saavad siis öögrubidesse kas poole odavamalt või tasuta, samas kui mees maksab täie rauaga. Et ütlen kohe täpsustuseks ära, et ma ei ole mitte kunagi öögrubis käinud. No seda siis mõrs mitme põhjusel. Üks põhjus on see, esimene, et mul on väga ebamugav sellistes kohtades olla. Olgu need siis tasuta baarid, need kunagi vanalina lokaal, mis meil siin Kuressaare linnas on, kesklinnas kohe. Või noh, ma ei teagi, mis kunagi luhad veel on ja kõik nii see tööbaarid asjad. Mul on hästi ebamugav olla sellistes kohtades, ma ei käi seal. Ja teine asi on siis see, et eriti kehtib see teine punkt nüüd juba siis selle ööklubi kohta ja kõikide teiste ööbaaride suunas, kus on sissepääs kehtestatud nagu tasuline meestel, samas kui naised saavad siis pole odavamalt kui sootus tasuta. Jälle, ma ei nõustu sellise asjaga absoluutselt. No asi, mis nüüd tõeliselt heal ajab. No, mind ajab üldse selline diskrimineerimise teema vihal, et sellest olete kindlasti isegi juba aru saanud minu üldse blogi postit mingi lugedes või niimoodi, aga ma varaku olen selline, et sinna ei ole minul teha mitte midagi, see on mulle kuidagi nagu iseloomu sisse kodeeritud, et ma ei oska seda maha ka võtta ja siis neil oli selline juhus, et või noh, mitte juhus, vaid selline lause, ma nüüd ei mäleta, kumma Kuressaare ööklubi omanike poolt, see oli kas Tiiva või Privilegi poolt, kõigi Kristjan Lillemägi vist või Lillamägi või mis ta seal oli, et kus lauset päris sõnasõnalt ei mäleta, aga see võis
kõlad umbes niimoodi, et meestel on kasulik tulla klubisse sellepärast, et nad ei pea naise eest maksma. Nad saavad selle võrra odavamalt. Et mees maksab ainult enda eest, et ei pea maksma topelt. Naiste kohta kehtis selle see lause, et ööklubisse pääsevad ka need naised, kellel selleks näiteks raha ei ole. No, see naiste koha pealne lause ajas mind ikka päris vihase, mitte lausa. Sellepärast, et minu jaoks on see täielik diskrimineerimine. Miks mina, kui mees, pean maksma, ma ei tea palju see pilet on, 2-3 eurot või võibolla isegi 5, ma ei teagi täpselt palju need piletid on ööklubides. Pean maksma see 2-5 eurot, sama ajal kui naine saab sisse tasuta. Et absoluutselt ei nõustu ja uskuge mind, kui ma peaksin minema mõnda ööklubisse, kas või ütleme mõne sõbra või sugulas või tuttava keelitusel, et no tule ära, nagu oli, et ära blokki vastu tead tule, et no mis sa siin kodus üksi passid tead. Et no tegelikult ma ei ole kodus üksi, mul on ju laps ja koer ka, aga ikkagi, lapsega on küll keeruline, aga selles mõttes, et ma olen väga sendi inimel, kes võib hakata nendel teemadel norima. Ma ei ole rikas, ma ei ole üldse jõukas inimene, mul on väga vähe raha, olge mausad, aga teisest millest jälle, kui me ka päris viaseks lähen, ma üldse ei välista, et ma võin näiteks isegi ööklubi kohtusse kaevata. Ja seda väga lihtsa põhimõtte alusel. Minu teada peaks olemas Eestis selline seadus. Ma ei tea tegelikult, mis see seadus nimi on, kas ta läheb võrdõiguslikkuse seadus või võrdõiguslikkuse seadus alla vist läheb see kuidagi. Et kõigil Eesti Vabariige kodanikel on õigus või kuidas see on, et on õigus saada koheldud võrdselt teise sugupoolega. Ühesõnaga, see on kuidagi niimoodi, et mõlemad sugupoolt, nii meist kui naist, peab kohtlema võrdselt. Ei saa olla niimoodi, et sa eelistad ühte sugu, näiteks mingis teatus olukorras, teisele soole. Täpselt sama on sööklubi teema. Seal tegelikult eelistatakse, muidugi välku lõive, et seal eelistatakse tegelikult naisi, sest nendel on sisse pääst asuta või pool odavam, samas kui mees maksab. Minu jaoks on see automaatselt sõna otseses mõttes, sõna otseses tähenduses sooline diskrimineerimine. Sooline. Ja mulle see absoluutselt ei sobi. Et kui mina oleksin ööklubi omanik, ütlen ausalt, siis ma kehtestaksin sissepääsu kas mõlemal osapoolele võrdselt. Okei, võibolla välja arvatud, siis pühada näiteks isadepäeval oleks isadesele tasuta, mida muideks ööklubides ei ole. Mina näiteks ei tea, et isadepäeval oleks meestele ööklubis tasuta sissepääs. Mina näiteks sellist asja ei tea. Nii et ma olen üsna veendunud, et sellist asja ei eksisteeri. Aga võt, kui tuleb emadepäev, eriti naistepäev, siis on oi, naistel sissepääs tasuta, me parem maksame teile peale, et ööklubise tulete. Küll mehed kinni plekivad selle vahe on ja jälle asi, mis mulle ei meeldi. Et noh, selles mõttes vaatame, kui need asjad siin on. Ma mõtlesin, et nii, nüüd alajaalised, kes te vaadate, hoiata kohe ette, et see, mis ma nüüd tegema hakkan, on ebasobilik alajaalistele, nii et kui tahate videot edasi vaadata, siis konsulteerige enne ema, isa või mõlemaga või tädi, onuga, vanaemaga, vanaisaga. Võite koeraga ka konsulteerida, aga see, mis ma nüüd teen, ei ole soovitatav alajaalistele. Tegelikult Eesti Vabariigis on see isegi keelatud. See nimelt on suitsu tegemine, mulle meeldib teha autos suitsu. Jälle, nüüd ma rikun seadus, see on kõrvaline tegevus. Ma ei tohiks seda tegelikult absoluutselt üldse teha, aga paraku ma teen. Ma teen jah, selles mõttes, et nii, on kaabli siia tagasi, mis siit natukene välja tuli. Nii, ma ei tea, mul oli
tulema siin ka, aga see vist on jope taskus ja jope taskus ma ei hakka sõidu all pinnast mitte vaatama neid asja. Põlentik, mulle meeldib põlentikult tagasi panna toosi mingil põhjusel. Et selles mõttes on lood, aga selle diskrimineerimisega on jah selline lugu, et no üldse lahti seda. Ongi selline lugu, et see mulle jah eriti nagu üldse ei istu. Kui te mõtled, et miks hoog vähemaks läks, see oli võibolla kaamerast kuidagi nagu kas aru saada või tunnetada, et hoog läks väiksemaks, aga siin on tegelikult 70 ala selle pärast. Nüüd ei saa. Et see nagu ei ole jah üldse hea teema. Noh, minule isiklikult, ma ei mõtle nagu praegu teiega suheldes, vaid nagu üldse, et noh, tohutult täirib diskrimineerimine. Täpselt sama näiteks meeldib selle palga lõhe kohta, millest oli siin väga pikalt juttu, et naistel peaks olla meestega võrdses suuruses palk ja puha. Okei, ma räägin nüüd natuke endale vastu, sest ma olen sellest teinud ka blogi postinduse ja selle nimi oli vist, et meestest, naistest ja ma ei tea, rahastäkki oli postituse nimi või ma võin praegu eksida, ma täpselt ei mäleta postituse nime, aga konks nagu ongi selles, et okei, ma ei nõustu tegel sellega, et naistel oleks meeste ja võrdne palk sellepärast, et no ütleme, et läbi ajaloo on ju olnud nagu traditsioon või noh, see ei ole traditsioon, vaid alati on nagu olnud kõik neil kindel sootud seisukoht, et meeste mehed on tugevam sugukoht, naised on nõrgemad on ja aga siin nagu on see osa, et mehed teevad tegelikult mingi osa meestest vähemalt kindlasti füüsiliselt raskemat tööd kui naised. Soomes näiteks minu teada on füüsiliselt raske, näiteks mingite raskuste tõstmise töö on Soomes minu teada seadusega üldse keelatud. Sa ei tohigi teha sellist asja, kui sa oled naiste rahvas. Jälle mulle absoluutselt meeldi, aga see selleks. Soome ei puutu praegu asjasse. Ja ongi nagu see, et kui nüüd näiteks no toome näite, et naine näiteks pannakse laotöötajaks. No ütleme, et mees teenib näiteks 1000 eurot kätte, aga ta peab seda lauluseid vedama, ta peab seda rocknatega mängima, ta peab võibolla suuri raskeid, ma ei tea, kuradi veepütte tõstma või suuri raskeid kaste tõstma, et saaks aluse, ma ei tea, tea seal, no, mis ma ütleks, mingi 2 meetri kõrguseks näiteks või natukene vähemaks on ja või siis tegema aluseid väiksemaks. See kõik on ju tegelikult füüsiliselt väga raske. Aga kui nüüd näiteks naisel antakse ka 1000 eurot kuus, aga tema neid asju tõstma ei pea, siis on tegelikult väga ebaõiglane, sest mees tegelikult teeb rohkem tööd kui naine, aga palk on võrdne. Et see selline asja ei lähe. Et sel juhul peaks olema niimoodi, et mees saab rohkem palka, naine vähem. Kui nüüd töö on, ütleme, et mõlemalt tõepoolest võrdne, et ta ei ole füüsiliselt kummalegi raske. Näiteks kõige lihtsam näide on kasapidaja. Et no poodides tegelikult olge mausad, kui sa oled kasapidaja, sul ongi võrdne palk. Et nii mehed, mees kui nais kasapidajad peaksid saama võrdselt palka. Noh, Maximas võibolla on see teema, et ta ei ole nii, aga ma usun, et Rimis ja Selveris ja selles Kuupis konsumid Maximarketid, mis seal Tallinnas veel kõik on ja Krossi toidukaubad ja ma täpselt ei tea neid vandripoode, aga nendes kindlasti on see enam vähem võrdne. Ja siis onki niimoodi, et ta on võrdne töö. See töö on nagu võrdsustatud, et kui sa ka naine peab ju tegelikult kassapidajana, tal on kohustus, töökohustus tulka kuulubki, kauba väljapanek, ta tõstab asju, täpselt sama teeb mees. Aga selle koha pealt ma saan aru, töö osa on võrdne, täitsa nõus. Aga mitte niipidi, et nüüd mees teeb füüsiliselt raskemat tööd, naine teeb enam-vähem sama asja, ta lihtsalt ei tõstma asju, aga teeb nüüd sama palga, vaat see ei ole üldse asi. Aga teisest küljest jälle, miks ma üldse ei ole nõus,
et naiste palgad viiakse meeste omaga üldse ütleme võrdsele tasemel on juba see, et no, aegade alguses saadik siis on ju see teema, et mees on inimene, kes tegelikult käib tööl, ta teenib raha, et peret ülal pidada. Samal ajal kui naised on kodus, kasvatavad lapsi, hoiavad kodukorras, teevad toitu, käivad poes, no mis iganes on ja. Et siis lahku mineku korral. Oled sa siis sõbralikult või ega ma ei ole, siis üldjuhul ütleme, et ma pakun, et 95% ma räägin praegu Eestis siis 95% Eesti rahvastikust või Eesti naistest ja meestest lähevad lahku niimoodi, et lapsed jäävad emana ja mees hakkab maksma lastel elatist et vaata siin koha peal on jälle see, miks peaks olla meestel suurem palk mees peab lastel elatist makstes ära elatama ka ise ennast Vaat see on väga, väga tähtis argument tegelikult praegu sellepärast, et naised on need, kes saavad kasumid mõned, no suurem osa naistest käivad tööl nad saavad veel elatisraha nendel on seda raha rohkem kui on meestel lõppokku võttes noh, ütleme, et selle eksmehel on siis seda raha kuulõikes vähem kui naisel sest naine saab elatist ja kõike Vaat, mida rohkem lapsi, seda rohkem elatist umbes niimoodi peaks kehtima aga selles mõttes on niimoodi lood et no ma räägin, see on natuke keeruline olukord või noh, keeruline teema aga aegalt ma ikkagi mõtlen nendele teemadele ja siis ta ongi niimoodi et selles mõttes, et ja teine argument on see, et nagu siin oli ka mul eelviimane postitus kui nüüd mitte seda postitust arvestada vaid arvestada seda eelmist videopostitust siis seal oli mul üks teema, et üks naine oma vlogis rääkis, et kui mees ei ole nõus maksma et kui mees ei ole nõus maksma restorani arvet kinni kohtingul siis tema ei lähe üldse mehega kohtingule täpselt sama asi miks on jälle meestel vaja rohkem raha teenida kui naistel et naistele tuleb teha alati välja see on muidugi oma ette teema, sest sellest on mul jälle omakorda arvamus mis ma ütleme ilmselt naistele ei meeldi, ma olen väga paljud naised tegelikult välja pahandanud ja ma eeldan, et ka selle postitusega ma praegu pahandan naised välja no tegelikult selle postitusega ma võibolla pahandan välja ka mõned teised tegelased näiteks politsei sest ma tegelen roolis kõrvaliste tegevustega, aga no samas jälle ma vaatan teed no nii, tulebki meil 70 ala jälle siis peas nüüd laimi ala olema meil et et selles mõttes nagu, et jah, mehed on ikkagi ütleme ühiskonnas sellised olendid, kes peavad nagu arvestama suurema survega kui naised no naistel võib olla mingil määral teistmoodi see surve peal ühiskonna poolt aga meestel on just see, et perekond tuleb ära toita, kui on lahku minek saab pead last ülal pidama no see kõik nõuab raha ja mees lihtsalt ta peab teenima naistest rohkem samas ma ei taha väita et naised nüüd peavad olema päevad läbi kodus ja mängima kodukana perenaist ja pere seal mängima et mitte mingil, no tähendab kindlasti mitte et mina olen igati selle poolt, et naine näiteks tahab minna tööle las ta läheb, mul ei ole absoluutselt selle vastu mitte midagi kui naine tahab minna baari, las ta läheb aga mingid asjad võiks ikka jääda nii nagu nad on täpselt see sama palga lõhe ja ööklubide teema et ööklubide teema tuleb muidugi viia võrdsele tasemele vaat et kus juures siin saaks tegelikult selle ööklubi teema nüüd kokku panna selle palga lõhega sellepärast et kui naised peab saama võrdset palka meestega ma ei tea kas nüüd seda tehaks juba Eestis või mitte aga
siis tegelikult peaks naistele just rakendama ka sissepääsutasu ja mitte mingit soodust, mitte midagi. Sest naised teenivad meestega võrdselt tasemel, ma arvan vähemalt. Ja kolmas aspekt selle palgalõhe juures on see, et kui nüüd pannakse mehed teenima või tähendab naised teenima võrdselt palka meestega, siis meid ei unustada neid meesisendeid, kes teenivad praegu näiteks ütleme, et 500-700 eurot kätte. Mis on, ma ütlen, et enamus ikkagi Saaremaal on ju miinimumpalgad, et jah, Saaremaal on võimalik leida tööd ütleme seal 700-1000 eurot kuus võibolla tiba rohkem, aga neid kohti on vähe, et enamus lähevad ikkagi seda 500-600 peale, niimoodi sa saad ütleme seal 500-600 kätte, millega on väga raske tegelikult ära elada. Kui sul on veel korter üürid asjad nagu näiteks minu, siis ongi nagu see, et võib tekkida olukord, kus mehed, need, kes praegu on ütleme miinimum palga peal ja seal 600 eurose palga peal, tekib nagu siin olukord, et nemad jäävad ebavõrdsesse seisu nende naistega, kes teinud rohkem. Järelikult võiks hakata mehed, mina kaas arvatud, ütlema mögisema selle kallal, et asja ei ole võrdne, et nüüd olen mina see pool, kes nõuab võrdsust naistega. Et ennem nõudis naine võrdselt palka meestega, nüüd nõuan mina võrdselt palka naistega. Ja ma olen üsna kindel, et kui mina hakkan seda nõudma, siis öeldaks kohe, et sa oled mõku, sa ei suuda mina teise töö peale. Aga need asjad ei ole päris nii, nagu inimesed eeldavad, oletavad, arvavad, mõtlevad. Et see ei ole päris nii. Nii. Et selles mõttes on see teema hästi... Ta on keeruline teema, olgem ausad, ta on keeruline teema, aga paraku ühiskond on kirju, nagu noalaeva looma riik, kes sinna noalaevale läksid ja täpselt samamoodi on kirju kõik see seltskond töökohtades. Meeste ja naiste vahelised võitlused on ka sellised, no olgem ausad, see võitlus tegelikult on, et seda inimest ei näita välja, et no iga inimene tegelikult võitleb oma koha pärast siin elus. Mõned lihtsalt ei pea sellele pingele vastu ja siis otsustavadki, et nendel ei ole siin maailmas asja ja nii ta läheb. Aga muideks näiteks lastega teema on ka näiteks ka see, et väga paljud mehed, noh kas just väga paljud, aga ei saa tegelikult väita, et mehed ei hooliks lastest. Paraku on ka selliseid naisi, kes ise takistavad lastega kohtumist. Nendel on raha tähtsam tegelikult. Näete, siit te näete lehmi, ma näitan teile, näete. Kui nüüd mõni laps vaatab, siis te näete meil siin. Nagu minu tütar ütleb, üle 3 aasta vanune tütar, et visi muu, nagu ma arvan, seda ütlevad kõik lapsed. Näete, ma näitan teile seda siit telefoni pealt. Näete, siin näed, on lehmad meil. Näete, kenad lehmad, ja. Vaadak, kui huvitavad lehmad vaatavad, eriti see üks vaadakene siit. Üks vaatab eriti huvitavalt, näete. Jaa, eriti üks vaatab. Aga muideks siin on siis kaamera, nagu näete. Sellega ma praegu filmin, see on siis minu parda kaamera. See ongi nüüd see kaamera, millega ma olen teinud kõik siiamani tehtavad või noh, tehtud parda salvestused. See on väga hea kaamera tegelikult. Selles mõttes. Et, oi, lehmad jooksevad minema nüüd. Aga jah, et tegelikult ongi niimoodi, et need mehed ei saa väita. No räägime kas või sellest näiteks, et näiteks üksik emadest räägitakse väga palju ja
ühiskond ja ajakirjandus kõik tambivad maha mehed, kes ei maksa oma lastele alimente, lastele elatisrahasest. Aga miks ei räägita näiteks üksikisadest ja nendest naistest, kes ei maksa üksikisadele elatisraha, nendest vaikitakse. Nemad on rongaemad siis, ütleme niimoodi. Ütleme, et nemad on siis muretud pereemad, kes tõenäoliselt ei hooli oma järglastest. Samas kui isad võivad väga palju hooli, aga nendest ei räägita, sest see on ühiskonnas tabu, kui mees kasvatab üksi lapsi. Et, ma ei tea miks, aga millegi pärast see nii on. Et, aga vaata, kui näiteks siin oli üks blogija kirjutas eelmine aasta teemal, et ta ei maksa, vist oli põhimõtte pärast, ei maksa ta lapse isale elatisraha. Ma ei mäleta, mis see oli, et kas mingi riisitera.wordpress.com äkki või WordPress. No, vist oli riisitera ja see sai üsna palju vastukaja. Seal üks kommentaariumis veel ma mäletan selle postituse, blogipostitus kommentaariumis ütles sellele tüdrukule, et no ma ei mäleta, mis ta seal kirja pani, aga ütles siis sellele tüdrukule kommentaariumis, et kui sa selle jutuga saad kootus välja tulega, tulema siis kohtunik teeb sul on otsus mõttes maatasa. Ja et Eestis on kohustus maksta elatisraha vanemale, kes kasvatab last ja maksma jõub see vanem, kelle juures laps ei ela. Kusjuures Ameerikas näiteks on see, et Ameerikas ei ole kohustust. Ongi kohe seadus kirja pandud, et naine ei maksa mehele elatist, aga vastupidi peab maksma. Mees peab maksma, aga naine ei pea. Nii et kui Ameerikasse kolite, siis teie elatist maksma ei pea, kes te mind naised praegu vaatavad, kui vaatavad. Aga praegu olen ma kohal, mis tähendab seda, et ma pean lõpetama, et ma olen siin ära sõitnud 42,4 kilometrit ja tagasi on enam vähem sama, et siis jah, et kunagi ma pean lõpetama, et olen jõudnud sihtkohta, aga ma loodan, et me kohtume teine kord jälle ja kindlasti kohtume, et see jut sai nüüd vist väga segane meil siin, aga praegu nägemist ja kohtume järgmine kord. Nägemist.